Hello, hawidawt vialte hna nan dihlak nan dam cio hna maw? Kan YouTube channel in nan dihlak nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Tuni cu KIA nih Kawl ralkap minung pakul an thah hna timi kong le thawngpang dang tete ka rak chim ṭhan lai. Mumoh peng ah KIA le Kawl ralkap an i kap i Kawl ralkap minung pakul an thi tiah theih a si. Cun thla nithum i zinglei suimilam pahra hrawnghrang ah khan Mumoh peng Banmaw lampi in Daphungyan khua lei ah a rak kai cuahmahmi Kawl ralkap minung 150 hrawng cu lampi ah KIA Tajin hleikua nih an rak kah hna i Kawl ralkap lei minung pakul an thi. An hriamnam zong zeimawzat KIA nih an chuh khawh hna tiah theih a si. Tutan an i kahnak Daphungyan khua cu KIA headquarter Laiza he aa naihmi hmunhma a si i Alawbom tlang hram ah a ummi khua pakhat a si. Thawngpang dang kan rak peh lai. Tuni June thla ninga zanlei sang suimilam pali le cheu hrawnghrang ah khan Hakha khuathar GTI sianginn pawngah bomb voihnih a puak i minung pakhat nunnak a liam i a dang pakhat zong hliamhma fak ngaingai a tuar tiah theih a si. Cun khuathar bomb a puah lio ah khan Pahlahkah sang uknak zung hmai zongah bomb voikhat a puak ve tiah theih a si. Tutan i bomb puahnak a chuakmi hi Aho nih puahmi dah a si, aho kutneh dah a si timi kongah zeihmanh theihmi a um rih lo. Cun Hong Kong hrambunh media pakhat Phoenix Media nih Min Aung Hlaing interview an tuahnak kong ka rak chim ṭhan lai. Phoenix Media nih nizan ah khan Min Aung Hlaing cu interview an tuah i an halmi cu Atu bantukin dohdalhnak ka tong lai ti hi na rak ruat maw tiah an hal i a lehmi hna cu atu bantuk taitai in dohdalhnak hi ka tong lai ti hi ka rak ruat bal hrimhrim lo tiah a leh hna ti a si. Cun a voihnihnak ah an hal ṭhanmi cu mipi a thimi hi atu ah hin minung zariat leng an phan cang ti va si kaw hihi teh zeitindah A si, a hmaan maw tiah an hal ṭhan tikah a lehmi hna cu minung zariat leng an thi cang an timi hi lungruah a hmaan lomi a si. A thimi taktak cu minung 300 hrawnghrang lawng an si tiah a leh hna. Sihmanhsehlaw APP, AAPP record ning ahcun nihin ni tiangah Kawlram chung i a thimi hi minung 845 an phan cang tiah theih a si.